Míaƒe aƒewo me wo ɖe. Meka ɖe dzi mi katã míekafɔ le lãmesesẽ me egbe ka nye dzoɖa ale be amenuveve ƒe agu kadze na mi be mi katã míekawɔ ɖeka, míekafɔ le míaƒe zãbawo dzi le lãmesesẽ me. Togbɔ be mi katã kpɔe bɔbɔe ɖo nenema hã, meka ɖe dzi be Mawu ƒe ametakpɔkpɔ, Mawu ƒe gãnyenyea eka ɖe fia le egbe ŋkekea dzi. Ŋkɔ nye Kɔmla Gbɔtsu. Mehe mi va Avenɔ TV ƒe wɔna vevi yi ke mi de tsi ta nɛ be agbeŋdi wɔna dzi le Avenɔ TV. Ale be egbe hã meka dzi be agboa ka dze ɖe nyigba kplu sia nyuie. Mi da akpe na Mawu sodza Mawu kitikata ɖaŋuwɔtɔ be egbe ŋkekea eka su mía si. Abe leke ko mi wɔe ne mi sia ya mi da akpe na míaƒe mi nyi ba ne míaƒe fiawo. Mamawo katã yiwo ke ko wɔ ɖeka kpli mí gblẽ woƒe ɣeyiɣiwo be yewoakpɔ yewo viwo ƒe asinudɔwɔwɔwoa, míeda akpe na wo. Míegada akpe na xexemedukɔ godoo, míaƒe gbeta tɔmanyanumanyadukometɔ yiwo ke wɔ ɖeka kpli mí kpɔ mí le Avenɔ TV-a, míeda akpe na mi, míaƒe taxi driverwo, trɔtrɔ driverwo katã míedo ayiko na mi, Okadatɔwo, dɔ ɖe sia ɖe wɔla, Zoomlion, ame yiwo katã nya kɔ dɔ ɖe de etome be yeawɔ akɔ tu Ghana dukɔ ɖe ŋgɔa, Mída akpe ne mi katã ɖe miaƒe wɔnawo ta. Ke ne mía aɖe zɔ kpata age ɖe wɔnawo dzi abe leke ko mi nyia nea, mi dze agbagba ɖe sia ɖe miakɔ motivational messages ɖewo akɔ vɛ ne mi alo ŋugbledenya ɖewo yi ke miakɔ zɔ kɔsra me keke ava ɖo kɔsra ƒe nuwuwu. Akpɔe ɖa be leke miakɔ ɖe miaƒe afɔwo abe gbetɔƒomeawo ene elabe agbledɔ menɔ ame ŋua, wotsia aba dzi kura. Gbãtɔa ele gbɔgblɔ be. Knowing is not enough, we must apply. Enye nya vevi ɖe. Mía ame ɖewo míbui be mínyɛ, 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 mínyɛ. Gake ya ele ke mía akɔ aɖe afɔ yi be wòade mía dzia, ebu ɖe mí abe dukɔwo ene. Ke biabia nye be, nenye be wòzu be taflatse zi adre ebe yi nyɛ, yi nyɛ, yi nyɛ, yi nyɛ, yi nyɛ, yi nyɛ ya, eleke kɔ nyɛ yi? Eya nye biabia yi ke mi kaklo sia míabia mía ɖokuiwo. I know, I know, I know, I know. Wobe ya wole nya nuxlɔ̃ame ya le mía fia be knowing is not enough. We must apply. Nenye be ebu be nye nye nyea, edze nakɔe kɔ de dɔwɔna me. Na ɖe afɔ ɖe ale be ame xexeme dukɔ katã mía katã míakpɔe anya be nyateƒe enye. Nenye be enye heye me ta ne nàɖe afɔ. Mía nɔvi yiwo katã professor gãgãgãgãwo le Ghana, mísee gbe be professor this, professor that. Gake nye profesawo ɖe, nu kawo ta le wɔwɔ? Ata nenye be ŋugbledenya yi ke ava ne mi ŋdi ya le ŋkuɖodzi ne mi be ne be knowing is not enough, we must apply. Edze be míakpɔe kɔ de dɔwɔna me ale be wòate ŋu aɖe vi ne mí. Le bubu le ego bubu ma, míeka se be he who is not courageous enough to take risk will accomplish nothing in life. Nya ma hã nye critical nu ya ɖe. Mía ame geɖewoa, edzi mele mía ƒo be mía a a a a a ado to teƒe ɖewo yiwo ke míele mɔ kpɔm nɛ be míado to. Ale be nenye be meta nye ame ke ke take na hard decisions o, ame yiwo ke le courageous, ne dzideƒo ma mele asiwò be o, yi be enu ya enya be ne ewɔea, enye ku kple agbe, yeate ŋu aku. Yeate ŋu yeate ŋu atsi agbe gake be ne yeawɔe. Ame mawo ke ɖea afɔ mawoa, wona mí se gɔme be yewoe koe nye ame yiwo ke ate ŋu anye gomekpɔla alo yewo koe dzidzedze nyuitɔ ate ŋu ava na wo le agbe gbo ya nu. Nenye be ènye ame ɖe yi ke ko le vɔvɔ̃m ɣesiaɣi be, O, yi tsɛ yeate ŋu awɔea? Ame ɖe li ewɔ yameʋu ayi ɖe kaka dzime, ame ɖe yie ɖe space ayi ɖe dzinu dzi ayi agbɔ va. Ewɔe bu be la nyi be ao, eyi dzime le esi ate ŋu awɔ, even ɖo be ne woku ʋu kura kpɔe be mate ŋu aku ʋu. Eya kple bu geɖe woa, enuxlɔ̃amenya ya hã le kpe ɖe edzi ne mi be, nenye be ènye ame ɖe yi ke he edzi ma mele asiwò be yeate ŋu ado to nuklinuwo me, adze agbagba ɖe sia aɖe afɔ be wòanyo ne le anyigba dzia, ɣeyiɣi le nuwuwua, naneke mate ŋu asu asiwò abe amegbetɔ ƒomea ene o. Ke fia be wò ƒe anyigba dzi nɔnɔ abe amegbetɔ enea, eva zu dzodzro. Eya ta mída akpe na wò be èɖo to mí, èkpɔ mí le Avenɔ TV ale be enuxlɔ̃amenya eve ya akɔ akɔ de dɔwɔna me be wòate ŋu ade dziwò abe ame ɖekaɖekawo ene le kɔsiɖa me le míaƒe afɔɖeɖewo, nyagbɔgblɔ kple dɔwɔnawo me. Míayi dzi enumake enumake. Nyadzɔdzɔ yiwo ke do mo ɖa le kɔsiɖa ƒe nuwuwu kple egbe ŋdi yawoa, wo sugbɔ ale gbegbe ale be míele agbagba dze be mía ami asi míaƒe Enunyala yiwo ke nya nu ku ɖe nɔnɔme yawo katã hã ŋua, míadze agbagba ɖe sia ɖe be mía ami asi wo ale be míaxɔ nufiafia ɖeka, eve, etɔ̃ ɖewo. Gbãtɔ yi ke nye nyadzɔdzɔ yi ke do mo ɖa, míese be. Weja residents appeal for storm drains to curb flooding. In fact, le kɔsiɖa ƒe nu le memele ɖe agba etsi gã yi ke dza le gea, eme ka dze mi nɔvi geɖewo mi kpɔe ne ɖo Ayawaso West Wuogon le fiya le Tetekwasi kple ƒe Shiashi nuto me woakpɔ be etsi gblẽ nu geɖe. Nenema ke wòdo mo ɖa le Weja hã ale be dukɔmeviwo le Weja wole koko ƒom na dziɖuɖua be woadze agba be woaɖe gɔta gãwo yiwo ke ate ŋu awɔe be nenye be etsi yawo do mo ɖa alo tsi le dzadza míate ŋu yewo yewo hã yewoate ŋu avo tso kplamatse yawo me. Wobe aƒe geɖewoa etsi tsɔ wo ŋtsɔ ma le Memleɖa ŋdi ƒe tsi ma ke dza. Egblẽ nu geɖe le Weja ale be Weja nutoa me tɔwoa wole koko ƒom ɖe dziɖuɖu be woadze agbagba ɖe sia ɖe be woalé ŋku ɖe yewoƒe storm drain siawo, gɔta gãgã mawo yi ke woaɖe abu nu nu kple susu be ne tsi dza wòazɔ to me tẽ ko adzo ale be yewo hã yewoate ŋu akpɔ gbɔdzɔe le enya yawo me. Enye nya ɖe yi ke do mo ɖa nye nye dzikpekpe ne elé ŋku ɖe Ayawaso Wagon sewɔtakpeƒemenɔla na NDC yi ke le hoʋli vevie eyi ke nye bubutɔ John Dumeloa ege ɖe tsi me. Nenema ke NPP ƒe akpa dzi hã, Dada Lydia hã akpɔ be wo katã wose veve ɖe dukɔmeviwo ti ale be wowɔ yometiti alo woɖe afɔ ɖe kpata be yewoakpɔ ɖa nuka yewoate ŋu awɔ aɖe yewo viwo be womatsrɔ̃ to etsidzadza ƒe afɔku me o. Eyata tsidzadza ƒe ɣeyiɣi ma, míele agbagba dze aƒo nu kple míaƒe dɔwɔƒe yiwo ke kpɔ míaƒe ayameyawo gbɔ, weather forecasters woa, míaƒo nu kple wo, meteorological agencies woa, míaƒo nu kple mía da ale be míakpɔe ɖa be nu ka míanɔ mɔ kpɔ. Egɔme nyadzɔdzɔ ƒe akpa bubuawo gaɖee gblɔ be we should expect more rain in the coming days. Efia be mɔnukpɔkpɔwo ka li be tsi ka le dzadza gbe. Ɖoɖo kawo míewɔ abe dukɔwo ene kple susu be nenye be tsi yawo do mo ɖa, míate ŋu anɔ ŋute ɖe enu kple susu be míaƒe agbewo kple nunɔamesiwoa, womanɔ bubu o. Enye nya vevi ɖe. Ale be nya bubu yi ke mídi be míagalé ŋku ɖe eŋua, eyae nye Evangelical Presbyterian Church loses moderator of General Assembly, Right Rev. Doctor Seth Senyo Agidi. Mísee le ŋtsɔ ma le Memleɖagbe ŋdi be moderator na EP Church ya etrɔ megbe eyime ke wòlé dɔ kpui aɖe ko le Ho Teaching Hospital alo ke nye Trafalgar tsã va yia eye teƒe mae bubutɔ va trɔ megbe li le Memleɖagbe ŋdi. Ale be amewo gblɔe be ewɔ press conference le Fiɖagbe ƒo nu tso Successionist Group tɔ ya ƒe afɔɖeɖewo ŋu le Volta alo Amuga nutoa me. Le ema megbea, eƒo nu geɖe. Eƒe nya mamlɛ yiwo ke wògblɔe nye be xexe ya me mílea, mí mekɔ naneke kɔ vɛ o. Eya ta amewo le kukum. Ɖewomahi madidi oa, woase be yewo ame ɖewo tsã yewoku. Ɖeko wɔ abe ŋutega wòkpɔ alo vision be yi hã yi le kuku gbe le ŋufɔke ale be nɔnɔme yi ke do mo ɖa ŋtsɔ le fiɖa gba ewɔ nuku ne ame geɖe be moderator ƒe nufiafia mamlɛ yi ke wòwɔ le fiɖa gbe ƒo nu tso eleke ko amewo le kesinɔnu anyigbadzinu yome tim vivivo tsɔ wu Kristo yome titia. Eƒo nu tso ŋu gblɔe be nenye be ekua, womakɔ nu yawo dometɔ ɖeke akɔ ɖi wò abe amegbetɔ ene o. Ke biabia nye nu ka tae míanɔ xexemenuwo yome tim ɖo, anɔ aʋa wɔ, anɔ enuwo gblẽ be yi ɖeka tɔ ko nenyo eye wo katã nye tofloko ƒe toflokowo. Enufiafia nye nufiafia mamlɛ yi ke Right Reverend Doctor Seth Agidi fia le Fiɖagbe hafi Memleɖagbea Aƒetɔ ŋutɔ yɔe be wòava dzidzɔ le ye gbɔ. Ale míefa konyi kple nyanyui hanɔƒea le Ghana godoo be eme ke ko wobu woƒe moderator. Aƒetɔ ya wogblɔe be eƒe dɔwɔna geɖewoa edze ƒãa be enye ame ɖe yi ke Mawu ŋutɔ ƒe asi le edzi. Ewɔe be nyanyui la ekaka ne dukɔwo, kɔƒe kple golugoe yiwo ke womekpɔ gome le míaƒe agbenya la me oa, edze agbagba be agbenya la eɖo kɔƒe du mawo katã dzi ale be ame geɖewoa woƒo tsi abɔta ne moderator ɖe eƒe dɔ nyui kɔ wɔ eye míeka ɖe edzi be eƒe dɔ nyui wɔwɔa aɖi aɖase le eŋu le ewɔla gbɔ. Enye enya ma ke ta mí míefa konyi tɔxɛ kple Evangelical Presbyterian Church hanɔƒea be woawoe bu. Moderator woadzudzɔ le ŋutifafa me. Le go bubu mea, míegase be ECG blames Dumsor on Saturday rainstorm. Nenye be èlé ŋku ɖe tsi yi ke le dzadza, magblɔ le be ele mí kpakple wò gbɔ abe dukɔmeviwo ene. Ne mí ɖo to nu yiwo alo mí kpɔ nu yiwo ke le edzi yi le Ghana alo Gɛ fifia, edzotsitsi wɔnawo yi ɖokuibiabia ame ɖe adi be yeabia nye be, Dumsor ɖe, neka tsikplo tsikplo ɖe, neka trɔ gbɔ va? Egɔme nye be kɔsra ke va yi gbea, Dumsor alo dzotsitsi nya enɔ anyi le Adenta kple Gologo teƒe aɖewo. Etsɔ Memleɖagbe hã míeka de dzesi nɔnɔme ma ke. Kɔsragbe hã woka tsi dzo ale be nenye be èlé ŋku ɖe nɔnɔmea ŋua, ECG míaƒe míaƒe ECG dɔwɔƒea le gbɔgblɔ be etsie ƒe dzadza eya wɔe be dzotsitsi ya le vava eya ta menye ɖumsɔ alo tsikplo tsikplo ƒe ɣeyiɣi me míka ge ɖo gake ya míalé ŋku ɖe eŋu akpɔe ɖa be nya yi ke gblɔ le ɖi ele eteƒe loo alo mele eteƒe oa. Nenye be wole dzo tsi Biabia nye be, wona míaƒe dukɔmeviwo nya be o susu ye tae yewole dzo tsi ɖoa? Ɖeko ana ko kplo wotsi dzo ale be nɔnɔme ya me ka dzo nye nɔnɔme ɖe yiwo ke mele mía dzi de tututu abe dukɔme tɔwo ene o. Ke biabia nye be, leke míate ŋu awɔ ahe mía nɔvi yawo katã ƒe susu wòawɔ ɖekae be nenye wobe no tsi dzoa, ele be no wɔ no wɔ information aɖe woana mí nutsotso aɖe do ŋgɔ be Eyi eyi me ke tsie ɖoa yewo kpɔe be enye nɔnɔme ɖe yi ke made yewo dzi o ta ame sia ame netsi eƒe nu ziɔ ale be woate ŋu atsi dzo. Gake ya eya kple bubu geɖewoa meta va eme tututu abe leke mídi ene o. Eya nye nya ɖe yi ke míakɔ da ɖe mía ŋutɔ gbɔ abe dukɔmetɔwo ene alé ŋku ɖe emɔ ka dzie míato awɔe be wòate ŋu ade mía dzi nenye be mídi vevie be dzotsitsinya yawo enu ava yi. Enye nya ɖe yi ke do mo ɖa. Ale be nya bubu ɖe yi ke ka do mo ɖa, míele agbagba dzem mía atsi agakpe dada Felicity gba do ŋgɔa gake nye be, be providing more securities to MPs not solution to Ghana's insecurity, security analyst. Sani ekɔ nya hã kɔ vɛ le City News eme ke wode ɖa ɖe te nɛ etsɔ ke va yia enɔ gblɔ be edze abe eyime ke wole míaƒe Sewɔtakpeƒemenɔlawo wum etsɔ ko wobe da MP aƒe etsɔ wobe ƒo hɛ ɖe MP ke me. Ale be nɔnɔmeawoa ame geɖewo bui be nenye be wona bodyguard alo ŋudzɔlawo, gbadagbawo wona be woanɔ míaƒe sewɔtakpeƒemenɔlawo ŋu dzɔa, ate ŋu awɔe be nɔnɔme yawo aɖiɖi. Gake ame ɖe yi ke nya nu tso míaƒe security alo dedienɔnɔnya ŋua, ele gbɔgblɔ be nenye be wokɔ security kɔ ne míaƒe MPs wo hã meyae wɔe be womawu MPs o. Ta ele be míadze agba ɖe sia ɖe be míalé ŋku ɖe be emɔ bubu kawo dzi míagato. Biabia nye be nenye be míaƒe securitywo, míaƒe ŋudzɔlawo yawo yi ke dzɔ president, dzɔ míaƒe ministers wo kple tɔwo ŋu gake wogale MPs wo wua, ke efia be ne security abe leke míaƒe dedienɔnɔdzikpɔla ya lé ŋku ɖe eŋu eye wòkpɔe be ne wokɔ security alafa ɖeka kɔ na MP ɖeka hã, yi ka ɖe edzi be eku ya anɔ dzi yi. Egɔme nye be nu bubu aɖe le mo do ɖa yi ke menye ɖewomahi míaƒe kpovitɔwo loo alo gbadagbawo ƒe MPs wo ŋu dzɔdzɔa eya nye nya o. Ke biabia yi ke nyikpakplo sia míabia mía nɔewoe nye be, Ke nu kae nenye be manye be míaƒe securitywo ƒe MPs wo ŋudzɔdzɔ alo míaƒe sewɔtakpeƒe nɔ ŋudzɔdzɔa? Ke nu kae nye kuxi le dzɔdzɔ le Ghana? Ele mía alé ŋku ɖe eŋu gake ele mía gbɔ abe dukɔmeviwo ene. Ame geɖe bui be anyo edze eye wòdzɔ be nenye míkpɔ nɔnɔme ɖewo yiwo ke nye nɔnɔme adeamedziwoa, míana nutsotso kpovitɔwo kpata kple susu be woate ŋu aɖe afɔ bubu aɖewo hafi nu gbegblẽ yawo tɔgbe hlɔ̃donya yawoa wòanɔ emo do ɖa. Enye susu aɖewo yiwo ke míaƒe dedienɔnɔdzikpɔla aɖewo woɖe gblɔ le City News etsɔ ke va yi. Gake aleke mí kpakple yewo sia míxɔe de eme abe dukɔmeviwo ene? Ele vevie míalé ŋku ɖe wo ŋu. Ale be bubu ɖe yi ke ka do ŋgɔ ɖa nye be Don't bring security down to NDC NPP, find ways to keep citizens safe, Kwame Jantua, senior member of CPP. Eya hã nye nya nyui ɖe. Zi geɖea míetsɔe be NDC kple NPP eya koe nye ame yiwo ke nye ʋunyaʋunya nuwɔlawo alo yewo dzi ko to yewo dzi ko míakɔ fɔbubuwo kɔ da ɖi be míaƒe dede nɔnɔ yi ke mele mele dede nɔ nyuie kpɔ le dukɔ me oa. Míbui be NDC kple NPP ɖeɖe dzi ko míakɔ da ɖi. Gakea, Aƒetɔ Kwame Jantoa ele gbɔgblɔ be. Edze be míabu susu tsɔ wu be NDC kple NPP. Menye NDC kple NPP ɖeɖe koe le Ghana o. Ɖewohĩ CPP, abe leke ya hã nye founding member, CPP li, PNC li kple party bubuwo li zã PPP. Ale be ne míkɔ susu da ɖe NDC kple NPP ko dzi be yewoawɔ dze be ne wolé ŋku ɖe míaƒe dedienɔnɔ yawo dzia, ke meka ɖe edzi be ya la, laelae mate ŋu asɔ ɖe edzi o. Eya ta Aƒetɔ Kwame Jantoa ele gbɔgblɔ be ele be míadi mɔ bubuwo yiwo ke míate ŋu akɔ kpɔe ɖa be ɖe eleke míaƒe dedienɔnɔ yawo akɔ nɔ le Ghana dukɔ me. Etsɔ mí se be lé, etsɔ mí se be lé. Meka ɖe edzi be mele mía dzi de abe Ghana dukɔ ene o. Vevietɔ eme ke míyie ɖe míaƒe ekɔdagbe abe dukɔmeviwo atsia dukplɔlawoa, meka ɖe edzi be ele be míalé ŋku ɖe nu yawo ŋu. Nenye míkpɔ be afɔɖeɖe ɖewo le edzi yim le teƒe ɖe yiwo ke ahe ʋunyaʋunya vea, meka ɖe edzi be ele míana nutsotso kaba. Mímanɔ mɔ kpɔ be NDC tɔ neva na nutsotso alo NPP tɔ neva na nutsotso alo woawoe ko wòdze be woadze agba ɖe sia ɖe be míaƒe dedienɔnɔ wòate anɔ blibo ne míle dukɔ ma. Ao, Aƒetɔ be yi meda asi ɖe edzi nenema o. Ta ele míadi mɔ bubu nuwo akpe ɖa. Nu kawoe gbã, nu kawoe he masɔmasɔ yawo kɔ vɛ? Henye insecurity ke gblɔ mílea, nu kae he ma, eh, masɔmasɔ yawo kɔ vɛ? Ele míalé ŋku ɖe eŋu. Nenye be míte ŋu kpɔ eta ne nu yiwo ke he nɔnɔme yawo vɛa, ke meka ɖe edzi be security alo NDC, NPP nyanya edzi aɖiɖi akpɔtɔ. Amegbetɔ, mí, mí amegbetɔwo koe nye NDC kple NPP. Ta nenye be wòzu be egbe míkɔ fɔbubuwo kɔ da ɖe NDC kple NPP dzia, Aƒetɔ be yae mekpɔe nenema o. Ta ele mídi mɔnu bubu yi ke ate ŋu ade mía dzi abe dukɔwo ene. Meka ɖe edzi be ehã enye nya ɖe yi ke do mo ɖa eye wòle eteƒe míanɔ mɔ kpɔm be mɔ kawo dzi míato ate ŋu ahe nugbegblẽwɔla ya ɖe dutoƒo ale be duli sia wòawɔ dɔ kpli wo. Le go bubu mea, míekase be presidential aspirants to know their position by October 14 by EC, Electoral Commission. Nyasegblɔma ka ɖe edzi yi ke do mo ɖa le Joy Chokevaya ele gbɔgblɔ be míaƒe Electoral Commissioner ana ame yiwo ke wobu be woƒe filing ke míaƒe presidential candidate wowɔ ŋtsɔ ma wowɔ filing be yewo be yewo yewo sugosu be yewoa aʋli ho abe dukplɔlawo le ƒe 2020 me. Alo ele gbɔgblɔ be eƒe dzinu ewo ƒe ŋkeke wuiene gbea wo katã woanya nɔƒe yiwo ke le wo si le ballot box paper dzi. Ne eɖo paper dzia, nenye be NDC ƒe presidential candidate eya le gbã, ne NPP tɔ le gbã eya le velia, CPP le etɔ̃lia. October ƒe dzinu ewo ƒe ŋkeke wuiene gbea, nɔnɔme mawo katã woado go ale be dunyaʋlihawo anya woƒe presidential candidate woƒe position le paper dzi ale ne be ne ava da akɔ ne NPP loo NDC PPP kple tɔwoa anya fi ke presidential candidate wo le le paper dzi enye nya nyui ɖe ale be wole gbɔgblɔ be anyo be yewoa awɔe be first come first save nenye be ame yi ke va gbã ba wa filing ke yewoa kɔ ya kɔ da ɖe paper dzi le gbã ne ame yi ke va velia nenema gake biabia nye be leke wokɔ le mía gbɔ abe dukɔmetɔwo ene ele kɔ wɔe tsã hafi wokɔ position kɔ vɛ ame ka dzi be woalé ŋku nɔ tsã ne woda akɔ woda nua ne etsɔea ne position ke etsɔ la ke wokɔe kɔ da ɖe paper dzi na wò. Gakea wole gbɔgblɔ be yewodi vevie be yewoatrɔ nɔnɔme mawo kple susu be ame yi ke va va file va wɔ filing gbã eya nye ame gbãtɔ ƒe ŋkɔ anɔ paper dzi. Enye nya aɖewo yiwo ke wodze agbagba ɖe sia ɖe be yewoana dukɔmeviwo woanya ale be ema hã tso míaƒe electoral commission gbɔ ne Ghana vidzidziwo katã míakpɔe ɖa aleke nɔnɔmeawo akɔ ayi. Míese be le Kumasi etsɔ ke va ya dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Ɖɔkta Mahmoud Bawumia edze eƒe ŋkeke woame ene ƒe boblododo ƒe wɔnawo gɔme le Kumasi ale be ege ɖe Asantehene dzi kple eƒe ame tsitsiwo ale be eɖee gblɔ be Eyiwo abe NPP dunyaʋliha ene yewo xɔe de eme be tomefafa anɔ anyi do ŋgɔ ne kɔdada le kɔdada me kple kɔdada vɔ megbe. Enye ŋugbedodo ɖe yi ke Ɖɔkta Baomoud Bawumia va na Ashanti Hene etsɔ ke va yi eme kɔ ge ɖe edzi. Ale be gbea Ɖɔkta Baomoud Bawumia ele tsatsa le Ashanti Region ele boblo do hena ekɔdada na NPP le 2020 ƒe general election me. Ale míakpɔe ɖa be míakplɔ nɔnɔme ma hã ɖo. Ele ke nɔnɔme ma akɔ azɔ yi. Mía ahe ya kple bubu geɖewo. akɔ ave na mi le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ale be míle agbagba dze be míasi awɔ ɖeka kple Dada Felicity tso GBC wòana mí nɔnɔme yiwo ke le edzi yim le ekɔ kple míaƒe xexea me ƒe ɖoɖowo le kɔkɔ le wo gbɔ yi. Yo, hello, Dada Felicity, mí da kpena ɖe woƒe yiwo ta mí he va Venɔ TV dzi le ge. Yo, medo ŋdi naɖo agbe ŋdi ne míaƒe nyaselawo katã. Yo, akpe. Ebe ka ɖe dzi be mí do go edidi ŋutɔ. Be ka ɖe dzi be ŋkekeawo me ele yina nyuie. Ẽ, le Mawu ƒe amenuveve me ŋkekeawo me eyiyim nyuie ɖoko hiã be míva dɔ wɔm wu ale yi ke hiã ko. Yo, akpe, e, le ŋkeke yawo mea, míede dzesi be míaƒe tsidzadza ƒe nyawo alo xexea mea, e, etrɔ ale gbegbe be etsi ƒe dzadza ele fu ɖem, ele tukaɖa kple kplamatse geɖe he vɛ ne míaƒe nɔvinɔviwo le nutoa me. Ale be le miaƒe dɔwɔƒea, mina míse gɔme be mía, ele mínɔ mɔ kpɔm ne etsidzadza geɖewo alo gbogbowo zã le ŋkeke yiwo ke le ŋgɔ na mí. Aleke wòkɔ le mia gbɔe? Nu kawoe mieke ɖe eŋu le yame eme ke mile ŋku lé ɖe yame ƒe nɔnɔme ŋua? Nu kawo mide dzesii eye nya kae di be yeagblɔ na mí to Avenɔ TV dzi ŋdia? Na mi be mia hã miate ŋu hã woate ŋu ase enya me tututu. E, mi gbɔgblɔm be le míaƒe yame fakaƒea be etsi le October ya me mi ge ɖo alo ƒe ɣleti ewoa ma etsi le eme na mi le Ghana ƒe akpa geɖewo. E, mía ŋutɔ mínyɛe be etsi na mía amewo ko le Southern sector. Míaƒe tsia ema ɖe akpa eve le ƒe sia ƒe me eye etsi míyɔna gbãtɔ be e, etsi e, major rainy season ye vevelia míyɔnɛ be keletsi ke wɔe be enye tsi ke kɔna medzana zã o, medzana yina ŋgɔgbe zã dzana gɔme le ƒe ɣleti asiekea kɔ ɖo ƒe ɣleti ewoa me ko ke eɖe asi le eɖokui ŋu. Nenem ƒe wɔnawo hã mí mɔ kpɔm na le eƒea me tɔ hã be wòa anɔ edziɖegbewo anɔ eme, yaƒoƒo viɖewo anɔ eme. Gbeɖewoa, e asɔ gbɔ yi ke be ate ŋu akɔ etsi ɖɔɖɔ akɔ va míaƒe teƒe yiwo ke míle. Nenye be míaƒe gatawo me eyɔ kple eɖi kple ke kple ebawoa, ate ŋu akɔ nenem ƒe wɔnawo akɔ vɛ. E, ni ta mi nenem ƒe wɔnawo kpɔm le míaƒe teƒe ko mi le fifi le hã, geɖewoa tso míawo mía ŋutɔ mía gbɔ. E, fifia mi tu xɔ, mi míaƒe aƒemewo katã, mi cement aƒeawo me katã. Ta ne tsia dza tsi ko le be wòaɖi ayi ɖe to me le kea mea, megane mɔ ma kpɔm ne wòayi o, ke boŋ eva tsi míaƒe compound house cementia ƒe ŋgɔgbe ke le be wòadzi emɔ ne eɖokui ayi. E, nenem ƒe wɔnawo dzi yim ta mía gbagba dzem be nenye be fi ɖe sia ɖe ke ne le gata lia, ne mexea ne wowɔ communion labour ne woahe gata me be ne wòate ŋu etsi ate ŋu akpɔ mɔ adzo. Nenye be míaƒe gata hã melolo, nenye be tsi dza nèkpɔ be Egata eyɔna gbagbana ke woaɖe kuku ne assemblymanwo alo MPwo alo ministerwo alo government be wòate ŋu awɔ ŋka akeke gata ɖe edzi na wo viɖe. Nenye be míawo ŋutɔ abe ame yiwo ke le teƒe ma ŋusẽ le mía ŋua, míate ŋu adzo ga viɖe viɖewo akɔ na assemblya be ne woawɔ ŋka woaɖe gata me be eme na ayi viɖe ke be mako afɔku ɖeke akɔ vɛ na mí o. Kɔsiɖa me mige ɖo hã etsidzadza ele me na mí. E, mía nɔviwo ko le Western Region, Western North, Ashanti Region, part of Eastern kple mía nɔviwo ko le Greater Accra kple Central Region a, e, etsi gale eme na mí. E, Greater Accra tɔa mía me yiwo ko te ɖe Pokuase ŋu, Amasaman, e, kɔ yi ɖe Kasua down kɔ yi ɖe Central Region me mɔwo hã, etsi ele eme na mí. Le egbe ŋkekea dzia, yame aƒu na mí viɖe, ŋdɔkutsu aʋu na mí, alilikpo viɖe hã anɔ anyi. Gake le ŋdɔkutsu gatɔ me kɔ yi ɖe fiẽ me hã, míkpɔ mɔ be etsi ɖewo aɖo le nene ƒe teƒe yawo yi ke be adza. Gake gbãtɔ nu masẽ viɖe o, gake mía nɔviwo ko le Western Region, Ashanti Region kple woƒe gologiɔ me, woawo tɔ woate ŋu akpɔ etsi ƒe sesẽ ɖeka alo eve le kɔsiɖa ya me. Yo, akpe ke le míaƒe amugã, nyemese míaƒe amugã nutoɔ ƒe akpa dzi o, eya le vevie ɖe na egɔme be wobe nenye be tsi ɖo ame gblẽ te ŋu wokpɔna. Eleke miaƒe afakakawo kɔ trɔ ɖe míaƒe amugã nutoɔ mee? Yoo, míaƒe Volta alo Amuga nutoa me kɔ yi ɖe Oti region a zi geɖea, e, míaƒe afimawo Ghana tsi ɖewo ɖona le hafi vana mía nɔviwo gbɔ le Gɛ kple e, Koforidua kple woƒe golokuiawo me. Ta woawo hã le kɔsiɖa ya mea, etsi le eme na wo. Le egbe ŋkekea dzi hã teƒe ɖewo le ema woate ŋu akpɔ dziɖegbe ƒe tsi le egbe ŋkekea me. Nenye be etsia aɖe zɔ tso mía nɔvi Nigeriatɔwo gbɔ ava do Benin kple Togotɔwo gbɔa, alɔ mía Volta ɖe me gbã hafi ava ɖo e, e, Greater Accra. Ta míanɔ mɔkpɔkpɔ me be etsi ele mía gbɔ, etsi adza na mí. Ke boŋ manye gbe sia gbe o. Gake fifi la ya meva dɔme e, fiafi mi míaƒe chatwo me kpɔm be mate ŋu akpɔe ana woanya be e, dzoɖagbe loo alo e, blaɖakuɖa yawoɖagbe etsi ava loo alo mava o. Ta maɖe kuku na mi be ne wòanyo hã miate ŋu agbugbɔ ayɔm le fiae me, fiae gatɔ kɔ yina me, ga yi me ka nyo na mia ne mate ŋu akɔ nenem ƒe wɔnawo hã akɔ aɖe go ne miaƒe toɖolawo be woase. Akpe eh, tɔxɛ míede na wò eh, dada Felicity eh, ahafi anyo be ewɔ ɖeka kpli mí. Eh, ɣeyiɣi bubuwo hã míakatsi aka kpli wò ɖe woƒe ɣeyiɣiwo ta. Akpe na mi. Akpe eh, míaƒe nukpɔlawo emae nye dada Felicity eh, ahafi anyo tso GBC. Woawoe nye ayame fakalawo ale be nu yiwo ke do mo ɖa wode dzesi be Xexea ma etsi le dzadzagbe le ɣeyiɣiawo me ale be biabiae nye be, Dzadzraɖo kawoe míewɔ abe dukɔwo ene kple susu be tsidzadza ya manɔ nu gblẽ le mía ŋu o? Ne èlé ŋku ɖe Ghana ƒe alo vɔ Gɛ̃ ƒe akpa geɖewoa, etsi gblẽ nu le teƒeawo. Biabiae nye be, Dzadzraɖo kawoe míewɔ kple susu be míate ŋu ahe ɖe axa tso nɔnɔme yawo gbɔ alo mída akpe ne míada be ewɔ nufiafia ma ne mí. Míadze agba ɖe sia ɖe be míaha atsaka kpli nenye be ɣeyiɣie na mɔ mí le ɣetrɔ me ƒe akpa dzi ale be tutuɖedzi yiwo keke ali hekɔ kpla na míaƒe tsidzadza ƒe nyawoa woahe vɛ ne mí. Mída akpe na Dada Felicity be ewɔ ɖeka kpli mí ne míaɖe zɔ kpata atu ɖe edzi kple nyadzɔdzɔ yi bubuwo yiwo kaka le mía gbɔa, míese be Sehwi Wiase Paramount Chief yi ke nye Okatachi Kwesi Bumanagama evelia egblɔe ne President John Dramani Mahama, former president, eme ke wɔ blu dodo ge ɖe edzia be eƒe Ministawo alo appointees yiwo ke wòtia woƒe dɔ nyui mawɔmawɔa eyae wɔe be Ghanatɔwo da akɔ gbegblẽ nɛ le ƒe 2007 ƒe kɔdada me. Enye aɖaŋu ɖe yi ke Paramount Chief Sehwi Wiaso wo katã tse ɖo afɔ afɔta ne dukplɔla etsɔ ke va le gbɔgblɔ your appointees cost your defeat in 2016 elections. Enye nya ɖe yi ke do mo ɖa ale be koko yi ke ƒo edufiawo le. Zi geɖea ame ɖewo gblɔe be dufiawo ƒe gege ɖe míaƒe kɔdada alo political parties wo ada asi ɖe wo dzi ma edze abe me me mele eteƒe le míaƒe dulisie ƒe akpa dzi alo constitution ƒe akpa dzi o. Gake biabia nye be nenye be dufia ɖe adi vevie be yeaɖo aɖaŋu ne presidential candidate aɖe ɖi, eleke wòakɔ awɔe yi? Mía axɔ dometsotso kpui aɖe ne mítrɔ gbɔ va mía atu ɖe edzi kple wɔna bubuwo. Akpe hafi mía axɔ dometsotso kpui ma abe le mele gblɔ ne mia eme ke sehwi wiasotɔ ƒe paramount president ɖe afafɔ ta ne dukplɔla Mahama tso eƒe appointees wo ƒe tsatsia ŋua meka ɖe edzi be enye yɔyɔ nyui ɖe ne dukplɔla xoxowo kple susu be nenye be wòka be ne wòka kpɔ dzidzedze le 2020 ƒe kɔdada me hã. Mekawo tɔgbe wòadi vevie be woawɔ dɔ le yi te le 2021 va ɖo 2024a? Mekawoe wòadi vevie ne wowɔ dɔ na yewo? Zi geɖea míaƒe dukplɔlawoa, nenye be woda akɔ na wo vɔa, yewo ŋutɔ wowɔna dɔ nyui abe president ame ɖekaɖekawo ene. Gake ame yiwo ke nye woƒe ministers wo, deputy ministers wo, MMDCs woa, woawo nye ame yiwo ke zi geɖea wo wo wowɔ wofa aba. Kɔ titi ɖe afɔ nyuie ŋu. Alo nɔnɔme ya woa, meka edzi be efia ya ƒe nya wògblɔ ne dukplɔla la, ele be woalé ŋku ɖe eŋu akpɔe ɖa be ɖe, ɖe wòle eteƒea? Eyi ne parties wo katã, míaƒe appointees wo yiwo ke mítsɔ na be ne wowɔ dɔ ne mí ɖe, ele kɔkɔ wɔ dɔ ne be womedo eta kuku mí o. Eya kple bubu geɖewo, meka edzi be nye yɔyɔ nyui ɖe yi ke efia la gblɔ. Míaxɔ dometsotso ma ƒe ŋugbe me do ale be ne mítrɔ gbɔ va, míatu ɖe edzi. Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi míle. Masa gure. Gure gure. Leke ne tsi megbe ŋunya la. O masa mele kuku me ɖe Dziŋgɔli filling station be mada mi hafi mava gbɔ o. Ne mekɔ ko ke ɖe míetso. Leke megblɔ nu tso amidzraƒe ma ŋuti? Nyemegblɔ nu be afi ma wotsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Ta ne be yeadza mia va JK xɔ ge Sankol Company Limited. Masa Dziŋgɔlia ko medza mia lena. Eyi mɔ gbogbo hafi le gaxɔ me ƒoƒo ɖe kotoku mee. Wo ʋegbe dom wòle ɖa. Ɛ, ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm wo ʋegbe dom le ɖa. Enya be ami mo dzedze ɖe engine ma ye mietsɔ kpe engine gbãtɔ ye me. Na le afɔ le woɖe afɔ ɖe me be seko bring the key. Tso safia ɖe mea. Oh, Master, I beg you. If I give you the key, hungry go catch me pass my pikin for house. I beg you. I beg you. Eya ta ne èdi be yi menye ʋudɔwɔla le be yeƒe ʋu ƒe engine nedo dzi vɔ va dze ami le JK Public Transport Company Limited. Woƒe amidɔ amidzraƒee ne Shelley ene le Akatsi dua me ŋutɔ kple xeya le Bypass-a le emɔ ye yeato ɖaa. Fi ma ko nàte akpɔ ami gbãgbãwo le adze vɔ wometsaka na woƒe ami o. Master Messi. Ok. Messi. Nyemagayi kpɔ dza yi ga. Ŋuti le tanka nam sia. Wòna mi wòanya fi le fi le tanka. Master Gure. Gure gure. Leke ne tsi. Agoo, medo ago na mi. Ghana dukɔwo, medo ago na mi. Eʋawo, medo ago na mi. Ŋkɔnye nye Fosenyo Kukpata. Gbabɔ fifie ŋutɔ. Etsɔ wobe abrã ku, egbe wobe kɔmla ku. Ame ɖe agblɔ be, Ah, menye tsɔkoe kpɔ kɔmla zɔzɔ to fi va yi oa? Ame ɖe agblɔ be, menye tsɔkoe kpɔ ablã wòzɔ to fi va yi oa? Eyawo katã ɖe, etso míaƒe ɖekematsɔleme le míaƒe lãmesẽyawo gbɔ. Tsitsiawo gblɔ be, Agbekaɖi legbea, ame ŋutɔe hɛnɛ. Eya ta míehe lãmesẽyawo va Avenɔ TV. Mede mabia wò be, dɔléle ka le fu ɖem na wò? Edɔ gligbã ka le fu ɖem na wò mènya o? Ne èdi be yeanya yiwo katã, nàkpɔ Avenɔ TV, elabena efie míaƒo nu tso dɔ vovovowo ŋu le. Edɔ abe diabetes si míeyɔna be suklidɔ alo be BP, blood pressure, míeyɔna be ʋusɔgbɔdɔ kple bubuawo. Ne èdi be yease yiwo katã, nàkpɔ Avenɔ TV le ga atɔ va se ɖe ga ade me. Akpe na mi. Nenye be ne yia Yehowa nenɔ ŋgɔwò, Yehowa nekplɔ wò yi ɖɔɖɔɖɔ. Vɔ nenye be amegbetɔe. Agoo, medo ago na mi. Yo, akpe eh, ɖe dometsotso kpɔe va mí xɔ tame ka ɖe dzi be nɔvi nɔvi geɖewo wɔ ɖeka kpli mí eh, mía aɖe zɔ ayi ɖe ŋgɔ abe leke ko mí kpakple sia mí de dzesi ene eh, nenye be ebe nia adze mɔmemi adodoe tɔ kekeke awɔe be woƒe eh, engine eʋuɔ ƒe engine wòado ŋusẽ anɔ agbe ɣeyiɣi didi ɖe hafi agblẽa, ke nyuietɔ koe nye nàwɔ ɖeka kple Shell filling station wo, vevietɔ ne ame yiwo ke le Akatsi kple Gologoe ma ɖo Xɔgli Transport Company Limited tɔwo ƒe filling station ke le Shell ale be àte ŋu adze mɔ mi. Ame yiwo ke di engine oil hã, Shell engine oil li ale be Eʋuwo ƒe engine anɔ ŋute ɣeyiɣi didi ɖe hafi ava gblẽ wò ɖi. Eya ta ele nyuie be na meka atso ko na dzami le teƒe ɖe sia ɖe abe leke ko video alo nɔnɔmetata ma hee ɖe dutoƒo ene. Mía nɔvi geɖewoa mi tso ko afi sia afi mi kpɔ ko mi dzami le. Ale be kaka nanya ko ke eʋuɔ ƒe engine edze gbegblẽ dza dzidzɔ yibɔ ɖe kɔlikɔlikɔlikɔli. Efia be ami yiwo ke do ne míwo le be míakɔ de míaƒe ʋuwo ma menye nyuitɔe nye ma o. Eya ta dze agbagba ɖe sia ɖe be yeaɖo ŋkui awɔ ɖeka kple Shell filling stations wo, vevitɔ mía nɔvi yiwo ke le Akatsi kple Gologoewoa, aƒlawo mɔ ne nya lia ezɔ koa, ge ɖe Shell filling station le Akatsi dua me ale be wò hã àte ŋu adze ɖe wòa ade dziwò abe leke ko èdi ene. Le go bubu mea, míaƒe lãmesẽnyawo. Edze abe edze eye wòdzɔ be míahe lãmesẽnyawo akɔ vɛ na mi to Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Ale be susu ma ta le Fiɖagbewoa, tso fiẽ ga atɔ̃ va ɖo ga adea, míaƒe lãmesẽnyawo. Lãmesẽ me ko míate ŋu anɔ hafi míaƒe agbedɔwoa wòanya wɔ na mí. Eya ta míkɔ ɖoɖo yawo katã kɔ de tome be wòade mía dzi. Mía aɖe zɔ hafi míatu ɖe edzia, em, nɔvi aɖewo kɔ woƒe messages ɖeka eve ɖewo kɔ vɛ. Gbãtɔ tso Citizen Bright Atsu gbɔ ebe, Good morning Avenɔ TV, akpe míxɔ agbeŋdi na abe leke ko eɖo ŋku mía dzi. Mídi ŋkeke ƒe dzɔgbenyui kple kɔsiɖa ƒe nudzedzi ɖe sia ɖe na mi. Nana Bonso ebe, I greet you, I greet you, your producers and fellow viewers. Even the entire land yo akpe well done I Tɔgbui Bonsu eh, yo akpe meka ɖe edzi be ebe I wish you all well yo akpe Tɔgbui be eɖo ŋku mía dzi le egbe ŋkekea dzi eh, etɔ nam Isa Walanyo ebe eh, oh etɔ nam Isa ebe good morning Mister Gbɔtsu yo akpe good morning eh, Mawu la wɔe eh, Justine Agba vɔ ebe yi le mía kpɔ tso abutia. Yo dada Justine akpe mese ŋkɔ me didi meka ɖe edzi be abutia mi li sesĩe le egbe me. Mi di gaƒe dzɔgbe nyui kple kɔsiɖa ƒe nudzedzi ɖe sia ɖe na mi. Mía aɖe zɔ ayi ɖe nya bubu yiwo ke ka do mo ɖa ale be mía kpɔe ɖa be nukae le mo do ɖa le nyadzɔdzɔ ƒe akpa bubuwo. Government giving out over 4,000 weapons to vigilantes. Nu ya yi ke nye asieɖuŋketia alleges. Enye nya ɖe yi ke míaƒe vigilantes yawoa míese ele ke ko xe woƒe nugblẽƒewo ale be ɣeyiɣi ɖe va yia woɖoe kplikpa be woado agbo ɖe míaƒe vigilantes yiwo dzi. Woƒe afɔɖeɖewo ele ke ko wogblẽ nua enye nɔnɔme ɖewo yi ke menye afɔɖeɖe nyui o. Gakea asinuŋketea me ke nye agbalẽdzigla na the biggest opposition party ke nye NDC-a ele gbɔgblɔ be wokɔ tu kple aʋawɔnu gbogbogbo ɖewo abe 4000 4000 kple dzivɔ kɔ na ame yawo. Ale be eme ke woda ɖa ɖe te ne Aƒetɔ Asieduŋketia, ele gbɔgblɔ be nya yi gblɔ la nyateƒe tututue na ame ɖe be eme mekɔ ne yewoate ŋu akplɔe ɖe ʋɔnui. Ale be etu yawo katã kple registration number yiwo ke le dzia, wo katã le yi si me. Biabia nye be ne míyi ekɔdaƒe ɖe, aʋawɔƒe míyina o. Nya yawo adze be nyikpakplo sia mía alé ŋku ɖe eŋu abe dukɔmetɔwo ene. Edzoteƒe fa hafi avu mlɔna. Nenye be míyi ɖe kɔdaƒe yi ke akɔ asiwò ava wɔ koklomoti power ava tu asi ame yi ke edi be nenye nunɔla ne alo nenye kplɔla ne ya, nyemeka ɖe edzi be etu míakɔ ɖe asi o. Ɣemaɣi míenɔ military regime ɣemaɣi va yi eyi ke woakɔ tu akɔ ɖoli nɔƒe ne dukplɔla yi ke le zi dzia, ɣeyiɣi ma me va yi. Fifia democracy ewɔe be mítsi fifia Ghana at 63 years, eƒe 73 sɔŋ ke Ghana xɔ. Ale be gbeta dukɔwo katã wode dzesi nɔnɔmea be Ghana enye tomefafa du. Nukae dzɔ be nenye be enya ya gblɔ Aƒetɔ Asiedu Nketia le be woba matu ne míaƒe vigilantes yawoa? Ke meka ɖe edzi be edze be dziɖuɖua ne woawɔ ɖoɖo aɖe tso ŋu akpɔe ɖa be menye aʋawɔƒee míele o, ke boŋ ekɔdaƒee. Eya ta ele be tomefafa ne wòanɔ dukɔ me ne mído ŋgɔ le kɔdada me kple kɔdada vɔ megbe kple susu be Ghana ɖeka eya koe le mía si. Mía ame geɖewoa, mímese gbe ɖeke kɔ wu yevugbea kple ʋegbea kee le mía si o. Ne èɖo Togo, French, Emese Fransegbe o, ele le agbafia ƒo nu. Ne eɖo Côte d'Ivoire nenema ke. Ale dukɔ yiwo katã ƒo xlã mí abe Ghana dukɔ enea, wonye gbegbɔgblɔ bubu tɔwo. Eleke míawɔ hafi ate ŋu awɔ ɖeka kple ameawo nenye be míaƒe Ghana yi ke le mía si mí melé be nɛ o? Eya ta medie ma aƒo koko ne dziɖuɖuɔ be nenye be nya yiwo ke nye nya zã yi ke bu ɖe wo le be wona tu míaƒe vigilantes yewoa be ne wokɔ woawɔ nu gbegblẽa, Meka dzo le toɔ ma na wo be no va lé ɖe asi ko no kɔ nɔ nu kpɔ yi o, me exhibition wɔƒe yi wo le o. Ke boŋua, etua nu gbegblẽ ko wòhene kɔ vɛ. Eya ta nenye be enya ya le emea, ke ele be no awɔ asitɔtrɔ le nɔnɔme mawo be made mía dzi o. Menye aʋawɔƒe yi míle le 20 December 7 fa, ma aʋawɔƒe yi míle o. Eya ta edze be woawɔ asitɔtrɔ tso nɔnɔme ma ŋu. Le nyadzɔdzɔ bubu me hã, míekase be GRA confirms a seizure of 436 pistols. and Ammunition at Tema Port. Nenye be èlé ŋku ɖe nya hã ŋua, etsɔ ke va yia, míese be míaƒe aƒudzisrafowo woƒe asi ka etu gbogbogbogbo ɖewo le Tema Port etsɔ ke va yi. Ale be etu mawoa, enye tu sesẽwo. Wobe pistol, pistol etu, etu suesuesue mawo kɔ dea axa mea, enye pistols woa. Wobe etu mawoa ɖekaɖekaɖekaɖekaɖeka 436. E, woka lé e, ammunition yiwo ke wobe 26 packs of 50 pieces of ammunition. Ammunition enye tukpewo, ɖo ame ɖewo menya vovototo o. Tukpewoa enye ammunitions wo ale be etuawo hã wobe wole tuawo kple tukpe gbogbogbo mawo kple 40 millimeter piece of pepper spray. Atadi numa nɔ ele wode ne no dea ahlẽ ɖe ŋku dzi na abe atadi ene evena ale gbegbe. Enu ma ate ŋu gblẽ ŋku na ame geɖe ale be nu yawo katã wobe wolé wo eye wobui be wotso Turkey ale be wokɔ nu yawo kɔ va Ghana dukɔ me. Eta míaƒe GRA eh, custom division a wode dzesi nɔnɔmea ale be wolé nu yawo. Biabia nye nu ka ta ekɔdaɣi ƒe ɣeyiɣi ma hafi enu yawo tɔgbe anɔ dukɔ me va ne mí? Ɖe gbetatɔ bubuwo di be nu yewo de eh, aʋawɔwɔ mía Ghanatɔwo domea? Edze míalé ŋku ɖe nɔnɔme yawo katã ŋu akpɔe ɖa be nenye be eh, country bubu yiwo ke tomefafa meli o ɖi, ne wodi be nɔnɔme ma ke ne wòava le Ghana hã, ne wodi be Ghana hã ne wodo be eh, masɔmasɔ ge ɖe Ghana dukɔ mea, meka edzi be le míaƒe nunɔlawoa woake ŋku akpɔe ɖa be dukɔ yiwo me ke tomefafa meli oa, wodi gogodo be la ŋkɔ nyui yi ke le Ghana sia ne yewo gblẽe. Eya ta nenye be wona mɔnukpɔkpɔ míaƒe gbetatɔ yawoa, woate ŋu akɔ tu kple nu bubu yawo akɔ va age ɖe dukɔ me. Gake ya mída akpe ne Mawu be Custom Division le GRA wotã wobe asi su nu yawo katã dzi. Wobe 40 fita container, 20 fita container eya me wolɔ nu yawo kɔ dee ale be asi su enu yawo dzi. Gake míalé ŋku ɖe akpɔe ɖa be eleke dziɖuɖuɔ akɔ awɔ asitɔtrɔ le afɔɖeɖe ya ŋu kple susu be wòade mí katã dzi abe dukɔwo ene. Ele vevie. Ke mlɔeba eyi ke míde mí kɔ aƒo ta ne mi le egbetɔ ƒe akpa dzi nye tertiary institutions can't tertiary institutions can't increase fees without parliamentary approval. MP Akatsi North Nɔtu Kote enye ame yi ke he nya ɖe dutoƒo, enye ranking member education le parliament opposition ale alo minority ale be le gbɔgblɔ be sukuviwo nenye be ekpɔ le Memleɖagbea sukuviwo wowɔ boblododo le kpoa dzi ɖe eleke ke woda ɖe woƒe sukufewo dzi esugbɔ akpa nenema sukuviwo geɖe gblɔe be yewo loan kple tɔ ɖe yiwo ke wole mɔ kpɔ be woana get fund kple tɔ be woakɔ de sukua ya nɔnɔmeawo katã mele dzi va o hafi wokada ɖe sukufea dzi ale be bubutɔ nɔtu kotoea ele gbɔgblɔ be edze be ne parliament alo sewɔtakpeƒea ne wòa woakɔ nenye woada ɖe sukufea dzi hã ele be woakɔ nu ya kɔ to parliament alo yewo sewɔtakpeƒea me be yewoada asi ɖe edzi be edze eye wòdzɔ be woada ɖe sukufea dzi. Gake le ema mea, ele be no no tɔ alo no hold on kaka va ɖo yi me ke parliament da asi ɖe edzi be sukufe yi ke wole kɔkɔ ve fifia edze alo medze be woakɔ azi ɖe míaƒe sukuviwo dzi o. Gbã, me sukuviwo nye ame yi ke agba ya le wo dzi o, ke boŋ mí dzilawo, mí ame yiwo ke dzi ɖeviwo hafi kɔ ɖo ɖe sukua, míawoe dzi agba ma gbɔna. Nenye be èdo viwò ɖe suku eye wobe sukufe, ne woxe sukufea, meka ɖe edzi be suku, sukuvia ƒe agba wònye o. Ke boŋ dzilawo yiwo ke le sukufe ma xe gbea, míaƒe agbae. Eya ta nenye be bubutɔ Nɔtu Kote le gbɔgblɔ be edze be woa, woa, woado agbo ɖe nya ma dzi gbɔ va ɖo eme ke yewo sewɔtakpɔƒenɔla yewo da asi ɖe edzia, meka ɖe edzi be ele teƒe. Míele agbagba dzem míatse ka kple bubutɔwo gake ya Míaƒe asi meke ɖe eŋu haɖeke o. Enye ne míakpɔ dzidzɔ ŋutɔ nenye be wòate ŋu age ɖe nya ya me. Susu yi ke ta wòɖena ɖe dutoƒoa, míate ŋu axɔ susu ma gake adzɔgbevɔ̃tɔa, míaƒe asi meke ɖe eŋu o. Míadze agbagba ɖe sia ɖe be le kuɖagbea, míamia asi wòava míaƒe kpɔlixɔ me le Avenor TV ale be nufiafia ya woa, wòate ŋu age ɖe eme ne mí blibo abe leke konyikpakplu sia mídi ene. Enye dzidzɔ manyagblɔ be mía viwo alo mía detɔwo hã le le nu ƒo le parliament fifia. Zi geɖea mísee be míaƒe MPs woa, womeƒona nu o. Ale be ewɔe be ame geɖe bui be ɖeko wova le Sabat takpeƒea me ɖeɖe ko. Gakea, eya kple bubu geɖewo fia kɔtɛ be wo hã wole wo tɔ dzi kpem. Gakea, nenye be ame ɖe mena akɔfɔ bubu na woa, ame tsitsiwo gblɔe be nenye be abɔbɔ le zɔzɔm hã woado abɔbɔ be edu ƒuƒua eva tso be tsɔ wu elã kpɔtɔewo tɔ. Nenema tututu wòva dzɔe nye ma. Eya ta nenye be nyawo medzɔ me medze ame ɖe ŋua, ne le tsi ba me zɔ hã, ebe le fufu do ne yewo. Nya yawo katã dzɔna zi geɖe. Ta mía a aƒo koko na míaƒe sewɔtakpeƒemenɔlawo be ne woge ɖe sewɔtakpeƒea mea, eleke ko constituency bubuwo ƒe enunɔlawo le wɔe ya, wo hã woawɔe. Woa aʋli mía eʋetɔwo ta kple susu be woate ŋu ade mía dzi. Míaxɔ dometsotso kpɔe ne mítrɔ gbɔ va gake mía awu egbetɔ hã nu ale be míadi ŋkeke ƒe dzidzedze ɖesiaɖe na mi. Masa gure. Gure gure. Leke ne tsi megbe ŋunya la. O masa mele kuku me ɖe dzi ŋgɔ le filling station. Be ma da mia fi ma va kɔ. Ne me kɔ ko ke ɖe mie tso. Leke me gblɔ nu tso amidzraƒe ma ŋuti. Nye me gblɔ nu va fi ma wo tsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Ta ne be adza mia va JK Kɔfi Transport Company Limited. Masa dzi ŋgɔ lia ko be dza mia le na. Eyi me gbɔgbɔ hafi le gaxɔ me ƒoƒo ɖe kotoku me. Wo ʋegbe dom wo le ɖa. Hɛ? Ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm ko ʋegbe dom le ɖa. Enya ba mi mo dzedze ɖe engine ma ye mi trɔ kpe engine gbãtɔ ye me. Agoo, medo ago na mi. Ghana dukɔwo, medo ago na mi. Eʋawo, medo ago na mi. Ŋkɔnye nye Fosenyo Kukpata. Gbabɔ fifie ŋutɔ. Etsɔ wobe abranku, egbe wobe kɔmlanku. Ame ɖe agblɔ be, Ah, menye tsɔgoe kpɔ kɔmla zɔzɔ to fi va yi oa? Ame ɖe agblɔ be, menye tsɔgoe kpɔ abla wòzɔ to fi va yi oa? Eyawo katã ɖe, etso míaƒe ɖekematsɔleme le míaƒe lãmesẽyawo gbɔ. Tsitsiawo gblɔ be, Agbekadi legbea, ame ŋutɔe henɛ. Eya ta míehe lãmesẽyawo va Avenɔ TV. Mede mabia wò be, dɔléle ka le fu ɖem na wò? Edɔ gligbã ka le fu ɖem na wò? Mènya o. Ne èdi be yeanya yiwo katã, nàkpɔ Avenɔ TV, elabena efie míaƒo nu tso dɔ vovovowo ŋu le. Edɔ abe diabetes si míeyɔna be suklidɔ alo be BP, blood pressure, míeyɔna be ʋusɔgbɔdɔ kple bubuawo. Ne èdi be yease yiwo katã, nàkpɔ Avenɔ TV le ga atɔ va se ɖe ga ade me. Akpe na mi. Yo, akpe mi mi mietrɔ gbɔ va eh, míeda akpe ne mi ɖe miaƒe ɣeyiɣi ta be mi minɔ mía gbɔ abe le megblɔe do ŋgɔ ne mia mi le agba ɖe sia ɖe dze be mía awɔ ɖeka kple bubutɔ eh, Nɔtu Kote eh, yi ke nye Akatsi North ƒe sewɔtakpeƒemenɔla. Megblɔe be eh, eyi me ke City eh, FM tɔwo wode ɖa ɖe te ni ŋtsɔ ma hekɔ kpla na míaƒe tertiary institution ƒe ega gbogbo yi ke woda ɖe sukufe dzi ne ɖeviawoa, eƒo nu tso ŋu be edze be esewɔtakpeƒea mea woa ada asi ɖe nɔnɔme ya dzi hafi woate ŋu kɔe kɔ de dɔwɔna me. Míaƒe asi ka bubutɔ ele ka dzi ne mí. Yo bubutɔ nɔ tu kote mi da kpe na ɖe ƒe ɣeyiɣi ta be wɔ ɖeka kple avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ le. Vodafone Voice SMS service. Bye. Hello. Hello. Edze abe mi mibu bubutɔ gake míaka dze agba ɖe sia ɖe be mía atsaka kpli axɔ eƒe susu kɔ kpla ne nɔnɔmeawo. Enɔ gbɔgblɔ be tertiary institutions can't increase fees without parliamentary approval. Nenye be sewɔtakpeƒea meda asi ɖe ega yawo dzia, medze be woakɔe akɔ zi ɖe mía viwo dzi o. Egɔme nye fifia xexeme le sesẽ. Ale gbegbe dze be nenye be viwò anɔ suku kɔkɔwo dometɔ ɖeka eye wòazu be taflatse zi adre kɔba nyawo woanɔ dada ɖe fetua dzi ko eyi ke sewɔtakpeƒea mada asi ɖe edzi oa, ede dzesii be nye nɔnɔme madeamedzi aɖewo eya ta eƒo nu ɖee gblɔ be edze be woawɔ nɔnɔme ma ne yewo. Yo akpe Honourable míeda akpe na wò ɖe woƒe ɣeyiɣiwo ta míhe va Venɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Yo, leke miefɔ nyui ɖea? Emre kui mifɔ ɔna wo. Miawo le dɔ dzi. Yo, miawo tse. Emre ku aleke nye constituency eye COVID-19 ƒe ɣeyiɣi ɖe leke mikɔ le bubludodoɔ wɔ yi. Eya, o ma gblɔ be constituency eli nyui ɖe. Akpe. Ale be campaign a edzi yi nyui ɖe. Because of the COVID-19 ta. Ɖeko mi le wɔm retail campaign. Megate le amewo aƒoƒo amewo zã hafi awɔ campaign a megale wɔm gake mi le dzi ya afɔtɔm. Akpe kaka be ena nutsotso ma mi yo honorable nu yi ta mi asi ŋuti ya etsɔkɔva ya miese be emeke City FM tɔ de ɖa ɖe te na ekɔ kpla ne míaƒe tertiary institution tɔ ƒe fees yi ke woda ɖe dzia eɖe me be edze be parliament alo sewɔtakpeƒea wòada asi ɖe ega ya dzi hafi woakɔe kɔ zi ɖe mía viwo dzi. Susu ka tae ehenya ɖe dutoƒo ɖo? Ya, gbã le sukufi nyawo gome, ɖoɖoa nye be nenye be dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe ɖe, eɖe nye suku o, eɖe nye kɔdzi o, hafi woada ɖe ega ɖe yi ke woxɔna le dukɔmeviwo si, adzɔga ye o, fine le court ye o, nkate fa wònya koa, edze be woakɔe va ne parliament, parliament ana ada asi ɖe edzi hafi woate axɔe le dukɔmeviwo si. Eya ta le míaƒe universitywo alo public tertiary institutions wo katã nenema wòle nye ma be hafi woate axɔ sukufi ma le ada ɖe dzia, edze be woava parliament míalɔ ɖe edzi be ok mi he miava xɔe hafi woaxɔe. Nenye be menya wɔ ma o koa, ke yevuwo be illegal, mele teƒe o, medze be woaxɔe le wo si o. Mesuma tae me gblɔ nya be fia sukufi ya ke wodada ɖe dzia, that amount yi ke wono xea, parliament melɔ ɖe edzi o ta medze be woaxɔe le wo si o. Ya, honorable, ke babia yi me dima ka bia nye be le ɣeyiɣi alo ƒewo yiwo ke va yia, ɖoɖoe nye be dze sewɔtakpeƒea na wòada asi ɖe edzi hafi woakɔ sukufe ya akɔ da ɖe mía viwo dzia? Ye eƒe yi va yi me kura ɖe mi committee le parliament koŋ yi ke kpɔna nyamewo gbɔ ta luckily ame le committee me ta last year mi da ɖe sukufiawo dzi by 5%. Eya ta nenye be wogada ɖe edzi eƒea me hã, edze be parliament naga agada asi ɖe edzi ta meva ɖo mía gbɔ o ta menya naneke tso eŋuti agblɔ fia be enu ma wɔm le parliament lɔ ɖe edzi o. Melɔ ɖe nya ma dzi le parliament le ƒea me o. Eye wòatɔa afɔɖeɖe ya atɔa gblẽ le mía ŋu abe Ghana tɔwo ene. Egɔme zi geɖea, sukufe ya me ɖeviawo ŋutɔtɔtɔ xe o ke boŋ mía dzilawo. Nu kae ebu be atɔa gblẽ le mía ŋu abe dukɔ ene nenye be womewɔ asitɔtrɔ ɖe nɔnɔme ya ŋu hafi wokɔe kɔ zi ɖe mía viwo dzi o? O, le COVID-19 ya ƒe nyawo me ta, míawo kura míebui be suku ɖe sia ɖea, ate ga xoxo ya ke xɔm wole koa, ya ko woaxɔ. Egɔme agbenɔnɔ sesẽ ɖe ame sia ame le ƒe ya me ɖe COVID-19 ya ƒe nya ta. Ta nya me xɔe se be ya ko dze be woaxɔ gakea womele ewɔm nenema o. Ema ta míawo as NDC ya míegblɔ be sukufi ɖe sia ɖe ke wonya xe le sukuƒe ya gbɔna me 2021 ya koa, míawo míaxɔ woƒe afa ahe na wo. Ta míawo míebui be sukutatɔwoa woakpɔ dzilawo ƒe nublanui ale be gama ko be ne woaxea ne womagada ɖe efe dzi le ƒe ya me o. Egɔme be le ƒe yi va yi me kura sukuƒe yi va yia, woxe sukufiawo de pɛpɛpɛ gake yi COVID ava ɖo dzia, womegate ŋu de sukua eƒe awu ŋu o ɖe. Ɖe wobia be wogbɔ gama ɖe ne yewoa? Womebia o. Eya ta anyo be sukutatɔwoa ne woa alala woakpɔ mía si ŋu, akpɔ parliament si ŋu hafi ne míayi ɖe sukufi ƒe dadaɖedzi nyawo gbɔ. Ta fifia la, míama feel be esesẽ agbenɔnɔ sesẽm na ame sia ame, vevitɔ dzilawo. Ɖevi woame eve tɔ anɔ university ne wokɔ woagada ɖe sukufi dzi fia menyo o ta míame xɔe se be edze be woa akpɔ gbɔ be wome dada ɖe dzi fifia haɖe o. Honorable, me de dzesi be enye committee member le manifesto ne education. Ɖoɖo kawo mi bu be anye ɖoɖo nyuietɔ yi ke ade mía dzi le míaƒe agbalẽsrɔ̃nyawo me? Hello. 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 Ah, Honorable. Hello. Ewɔ abe míava si mi. Na education le manifesto le NDC ƒe akpa dzi ale be ɖe kplamatsɛ yiwo ke doa mo ɖa zi geɖe tso míaƒe agbalẽsrɔ̃nya ŋua, ɖoɖo kawo wɔ be nenye be yewo kpɔ dzidzedzea, woate ŋu awɔe be nɔnɔme madeamedziawo edzia aɖiɖi akpɔtɔ alo woaɖee ɖa hafi gakea edze abe mía Honourable la me katã nɔ ŋute le ka dzi xɔ biabia mawo. Magblɔ be woawoe nye nya yiwo ke do mo ɖa ŋdi ya tɔxɛ ɖe ale be Mfantsima MP hã míese ŋtsɔ ma be etrɔ megbe eyi me ke wòtso bubludodo alo campaign gbe dzi gbɔna arɔba woava tso gamɔ me na wo ale be woɖe aƒetɔ ya ƒe agbe ɖa le Fiɖagbe fɔfɔ me. Ga ɖeka tututu ya míse be enuɔ dzɔ. Ale be nɔnɔme yawo anye nɔnɔme ɖewo yiwo ke amewo be mekawoe le MP woe wu. Biabia gã ɖe. Who are killing our MPs? Enyawoe, enya ɖe nye nya gã ke makɔ gblẽ ɖe gbɔwò ŋdi abe wò hã nàkɔe kɔ yi ŋgble me ye. Nu ka ta wòdzɔ be MPs wo, míaƒe sewɔtakpeƒemenɔlawo ko wum wole? Ke eyiwo ke le agbagbewo dome fifia ke ele be mí katã míanɔ ŋudzɔ. Egɔme be mènya ɣekaɣi ame ɖe atrɔ tu kɔ ɖo ɖe dziwò be ne aɖe woƒe agbe ɖa. Eya ta eyawo nye nya yiwo ke do mo ɖa. Míeda akpe tɔxɛ ne nɔvinɔvi yiwo katã wɔ ɖeka kpli mí. Míese Dada Felicity Ahafianyo ƒe ŋkɔ tso GBC yɔ nye yame fakalawo. Eƒo nu ne mí tso le ke ko tsidzadza ƒe ɖoɖowo li. Ele be míle mɔ kpɔm ne tsidzadza geɖewo. Egbea ne míse gɔme be etrɔ me kpa dzia, etsi adza. Le teƒe aɖewo gake ya ŋdi ya eya ma kɔ fiẽ kpa dzia ele bɔbɔe ɖe be etsi adza. Eya ta mía ame yiwo ke le gɛ kple gologoewoa mía ɖo ŋkui be ne ɣe le kɔ daa ko la mía nɔ ɖoɖo wɔ ɖe mía ɖokuiwo leke mía wɔ age ɖe aƒeme kaba kple susu be etsi dzadza ƒe nugbegblẽ yawoa ma a a ɖe fu ne mí akpa o. Eŋkɔe nye Kɔmla Gbɔtsu. Mída akpe na ɖe woƒe ɣeyiɣiwo ta le kuɖagbea gododo aka nɔ wo tso ŋdi ga anyi va ɖo ga woa míaka nɔ mia gbɔ. kple agbaŋdi wɔnawo mi katã ŋkekea me ne wòanyo ne mi. Mida akpe ne míaƒe dɔwɔmegã Aƒetɔ Seyiram Agolosu, ame ke fe mɔ ne mí be wɔna ɖo mía gbɔa, mídi ŋkea ƒe dzɔgbenyui ɖesiaɖe nɛ. Agoo, medo ago na mi. Ghana dukɔwo, medo ago na mi. Eʋawo, medo ago na mi. Ŋkɔnye nye Fosenyo Kukpata. Ba gbɔ fifie ŋutɔ. Etsɔ wobe abra ku, egbe wobe kɔmla ku. Ame ɖe agblɔ be, Ah, menye tsɔkoe kpɔ kɔmla zɔzɔ to fi va yi oa? Ame ɖe agblɔ be, menye tsɔkoe kpɔ abla wòzɔ to fi va yi oa? Eyawo katã ɖe, etso míaƒe ɖekematsɔleme le míaƒe lãmesẽyawo gbɔ. Tsitsiawo gblɔ be, Agbekaɖi legbea, ame ŋutɔe henɛ. Eya ta míehe lãmesẽyawo va Avenɔ TV. Mede mabia wò be, dɔléle ka le fu ɖem na wò? Edɔ gligba ka le fu ɖem na wò mènya o? Ne èdi be yeanya yiwo katã, nàkpɔ Aƒenɔ TV, elabena efie míaƒo nu tso dɔ vovovowo ŋu le. Edɔ abe diabetes si míeyɔna be suklidɔ alo be BP, blood pressure, míeyɔna be ʋusɔgbɔdɔ kple bubuawo. Ne èdi be yease yiwo katã, nàkpɔ Aƒenɔ TV le ga atɔ va se ɖe ga ade me. Akpe na mi. Nenye be ne yia Yehowa nenɔ ŋgɔwò, Yehowa nekplɔ wò yi ɖɔɖɔɖɔ. Vɔ nenye be.